Televidentenan di Aruba, Bonaire, Kòrsou, bon nochi, bon bini den Power News. Esnan ku ta siguiendo nos online, saludos, ban wak kiko tin den notisia pa awe 28 di mart. Den nos titularnan. Entrada hudisial na kas i ofisina di Minister Paul Croes. Prome Minister Mike Eman, Situashon penoso pa tur hende. Fundashon Gobernashon di Kalidat Aruba, 30 aña politikonan abusando di poder. Notisia ta kuminsá awor. Den kuadro di un investigashon grandi di ambtelijke korupsie bou guia di Ministerio Públiko Aruba, Huiszoekingen a tuma lugar na vários sitio na nos isla. Asina Ministerio Públiko a informá awe mainta. For di mainta trempan tabata tin rumor ta sirkulá di vários inval na Aruba, entre nan kas di Minister Paul Croes na Nort. Despues di e entrada hudisial pa djesunor di mainta, Ministerio Públiko a yama un konferensia di prensa pa asina aki informá di e kaso aki. Onder leiding van het Openbaar Ministerie is door de Landsrecherche in samenwerking met het Recherche Samenwerkingsteam, het RST, en het Korps Politie Aruba onderzoek gedaan naar mogelijke gevallen van actieve en passieve omkoping de afgelopen maanden. Het onderzoek richt zich op de verdenking dat de minister van Sociale Zaken, Jeugd en Arbeid samen met een aantal van zijn medewerkers giften, beloften en of diensten heeft aangenomen in verband met door hem verstrekte ontheffingen van de arbeidsmarkttoets, waardoor vreemdelingen in staat werden gesteld werkvergunningen te krijgen. Gedurende dit onderzoek is daarnaast de verdenking ontstaan dat deze minister zich schuldig heeft gemaakt aan ambtsmisbruik en het tewerkstellen van een persoon die dat op grond van haar verblijfstitel in Aruba niet mocht. Ook is de verdenking ontstaan dat de minister zich samen met anderen heeft schuldig gemaakt aan het opzettelijk witwassen van de door hen ontvangen steekpenningen. Het vermoeden bestaat dat de ambtelijke corruptie hoofdzakelijk bestaat uit het vragen en of aannemen van steekpenningen in ruil voor een ontheffing van de arbeidsmarkttoets. Een positieve arbeidsmarkttoets door DPL of een ontheffing van deze toets is immers een voorwaarde voor het verstrekken van een vergunning om te mogen werken in Aruba door de DIMAS. In het kader van het onderzoek wat ik zojuist noemde, werden vandaag en worden vandaag in 13 panden, woningen, bedrijven en een stichting onder leiding van een tweetal rechters-commissarissen belast met de behandeling van strafzaken huiszoekingen verricht. Bij deze huiszoekingen is personeel van de Landsrecherche, het RST, het KPA, de fiscale inlichtingen en opsporings, het, het fiscale inlichtingen en opsporingsteam, maar ook de Nederlandse Fiscale Inlichtingen en Opsporingsdienst FIOD, de Koninklijke Marechaussee, met ondersteuning van andere strategische partners betrokken. De huiszoekingen die hebben inmiddels geleid tot inbeslagname van administratie en diverse gegevensdragers. En de huiszoekingen die duren naar verwachting de gehele dag nog voort. Door het Openbaar Ministerie is ervoor gekozen om op dit moment niet over te gaan tot de aanhouding van verdachten. Het Openbaar Ministerie en de diverse opsporingsteams wensen eerst de in beslag genomen documenten en gegevensdragers en overige gegevens te analyseren en getuigen te horen ten einde de verdenkingen verder te ondersteunen en onderbouwen. En naar aanleiding van de uitkomsten van deze analyses en de verhoren van getuigen zullen vervolgingsbeslissingen worden genomen, waarbij aanhoudingen op een later moment zeker niet worden uitgesloten. Dat is de mededeling die ik u op dit moment kan en wil doen namens de diverse partners die hier ook achter de tafel zitten. Ik hoop en verwacht dat u er begrip voor kunt opbrengen dat Nu we op dit moment nog vol met het onderzoek bezig zijn, nog vol met diverse huiszoekingen bezig zijn en alle teams dus nog druk aan het werk zijn en we dus ook nog niet alle informatie hebben, los van de analyse die nog moet worden gedaan, dat u er begrip voor op kunt brengen dat vragen die ongetwijfeld bij u leven op dit moment niet door ons beantwoord kunnen worden. Nos ta pasa pa un break cortico ora nos bolbe Prome Minister Mike Eman riba e stoel cayente cu preguntanan skerpi di miembronan di prensa. Mas di esaki aki rato. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? Yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Preview. Un rato despues di conferencia di Ministerio Publico, Gabinete Mike Eman tambe a convoca un rueda di prensa unda cu Prome Minister Mike Eman a duna cara y duna su comentario ariba e caso di Paul Croes, minister cu ta forma parti di su gabinete. Nos naturalmente ta considera algo asina como algo sumamente penoso, penoso pa e persona, penoso pa gobernacion di pais Aruba, penoso pa Aruba y nos ta kere cu ta importante cu na momentonan asina nos por duna nos comunidad claridad Ariba dos tema importante cu ta sigura tambe e orden legal di pais Aruba, caminda cu ta importante cu tipo di investigacionnan asina por tuma luga pa doloroso cu nan ta, cu nan ta tuma luga den un forma independiente y cu gobernacion ta respeta tambe e independencia di autoridadnan cu ta encarga cu tipo di investigacionnan asina. Nos ta comprende cu el a bini a base di algun kehonan cu por a wordo duna. Detayesnan nos lo haya sigur mas despues, pero sigur algo cu ta. pone nos tur naturalmente para keto rato y pensa ariba importancia di e stabilidad den nos pais. Nos caba di bin for di un mision na Hulanda caminda cu tur e deliberacionnan a bay den e contexto tambe di e forma ehemplar cu Aruba ta posiciona su mes den Reino cu un vision cla unda nos ke bay y cu un dedicacion grandi pa eleva e calidad di bida di nos hendenan y pa duna contenido tambe na e orden legal cu tin den nos Reino y na Aruba mes. Pa e motibo ey naturalmente adicional un noticia asina ta conmove nos, ta sacudi nos. Nos ta desea tambe Minister Paul Croes hopi forsa na e momentonan aki. Nos ta haña importante ku hustisia kana su kurso i gobernashon respetá esei tambe, pasobra esei ta parti di e pilar importante di e separashon di podernan ku tin den un pais. Durante e mesun konferensia aki miembronan di prensa a hasi algun pregunta basta skerp i eksigiendo pa sa kon ta posibel ku komo prome minister ku e no ta na altura di loke ta tuma lugar na su pais. Esaki despues ku su mesun gabinete a akusá diferente polítiko i eks trahadornan di gobièrnu pa ta korupto i ligá na labamentu di plaka. Esaki tabata un novedad tambe pa Prome Minister di Gobierno, ke men ku apesar ku OM ta bisa ku nan tabata lunasnan bezig ku esaki, presencia di di FIOD di Hulanda akinan, anto Gobierno no tabata na altura ku tabatin un investigashon andando? No, e lokual ta importante ta ku ora ku Gobierno tende di temanan asina ku nan ta wòrdu poni di biaha den e konteksto di pone e minister na altura ku esaki ta wòrdu papiá ariba den áreanan públiko lòs di kiko e departamentonan ofisial ta hasi i pa nos mas ku un aña pasá tabata tin diferente rumornan, akusashonnan i ku mas ku un okashon tambe e minister a splika ku no tin nada den e kasonan aki. Pa nos ta importante pa mira kon e proseso kana, pa mira kon nos situashon pa lokual ta trata e pais Aruba atendiendo ku un tema importante asina ta haña su kontenido ku bo ta duna rekonosimentu na dos prinsipio importante, inosensia di un hende te ora ku e wòrdu komprobá ku no ta asina, pero na e mesun momento tambe rèspèt pa nos propio institutonan, pa nos gobernashon, pa e outoridat moral di bo gobernashon i tambe pa tene tur espasio habrí pa esnan ku ta hasi e tipo di investigashonnan aki sinti pleno libertat ku ningun momento pa motibu ku ta trata di un miembro di gobernashon lo tin ménos spasio pa hasi nan trabou manera debe ser. Ta keda na su persona pa baha un rato pa wak kla ku e investigashon a tuma luga i pa pone un otro hende na su luga of ta na gobierno pa disidí ku ta pidi el pa hala un banda un rato pa mihor di e investigashon aki. Manera mi a bisa mi ta kere ta importante pa nos tin algun ora mas tanto e minister mes komo Gobernashon haña e informashonnan tanto di lokual e mes lo akumulá den e oranan di mainta aki i tambe pa lokual ta trata e proseso di por duna persona benefisio di duda den e sistema hudisial di pais Aruba i na e mesun momento tambe manteniendo integridat i e outoridat moral di gobièrnu intakto. Esaki ta e pasonan ku den e siguiente ora mi ta kere oranan pa nos ta importante pa por tuma e desishonnan den forma huisioso i tambe laga espasio pa e minister tambe por haña su informashon pa e tambe por kana e proseso aki den forma huisioso. Fuera di esaki nos ta awor na comienso di campaña electoral. Como lider di partido avp, con esaki ta cay y con e partido ta bay van e situacion aki op? No ta un situacion cu bo ta spera y desea ningun momento, sigur no den un campaña electoral, pero Mi bisa bo berdad esei no ta e prome cos cu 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 bo ta bini na bo mente. Na bo mente ta un. politico prometedor, hoben, cu un carera bunita su dilanti si e no a drenta politica, awe ta den un situacion asina, su familiarnan, esnan rond di dje, tur hende gewoon e sentimientonan cu cu ta wordo dolí den e momentonan asina, segun mi ta mas mas importante cu cu un eleccion, y cu un eleccion ta bin, eleccion ta bay, tin bia nos ta gana, tin bia nos ta perde, pero ta hoe wij blijven staan in de maatschappij y con nos ta por keda para den den comunidad ta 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 esencial y esey ta locual mas ta den centro di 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 e momento aki y y cu bo tin un proceso electoral natural ta haci'e mas interesante pa e debate politico pero e aspecto humano cu tin envolvi akinan e aspectonan di rechtsorde cu tin envolvi akinan esai ta e temanan mas esencial cu cu e proceso electoral. Situacion delicado y ke to bay bao investigacion, pero cu awe a pone un peso fuerte ariba partido avp den aña di eleccion. Nos ta pasa pa nos casnan comercial, Greg Cruz ta cla pa presenta bo Power Sports. Keda cu nos. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. A perfectly balanced lager recognized in 192 countries around the world. And we make sure by sending samples from all the breweries back to the Netherlands to taste. Really? You send every sample back? And it tastes the same everywhere. From Sydney to Santiago? From Cape Town to Chicago. From Kilimanjaro to Kalamazoo. From Tokyo to Toronto. From Panama City to New York City. Hey, Willie. From Tokyo to... Toronto. We said that already. There's more behind the star. Deseando bo un bon y feliz anochi, ami ta Greg Cruz y esaki ta informe deportivo pa awe. Rowan Peterson ta sali ganador absoluto di e competencia local di beach tennis. Pitcher Arubiano, Wally Vrolijk awor hungando beisbòl na Alemania. Vòlibòl femenino A klas Povo Atco ta gana YMCA den play-off final ku e skor di tres pa nada. KNVB ta kore ku Danny Blind komo entrenador di e selekshon hulandes. Rowan Peterson sali ganador absoluto di kompetensia lokal di Beach Tennis Aruba den e kompetensia di U dieseis. Nos di Power Sports ku palabranan di pabien na Rowan. Ku su logro, danki na Sport Zone pa ku e kobertura. Ex pitcher firmá ku Los Angeles Dodgers i Baltimore Orioles, Wally Vrolijk ta haya oportunidat pa hunga beisbòl na Alemania huntu ku su ekipo di San Luis Hornets Club, kaminda ku e lo fungi komo pitcher i DH. Sport Zone Aruba a realisá un entrevista ku nos pitcher arubiano, Wally Vrolijk. Ok, lo mi ta hungando na Alemania awor aki den team di Hamburg. Lo mi ta den e estado representando e estado y tambe e team di Hamburg, e club. Lo mi ta, mi papel lo ta haci un pitcher habridor, cual lo mi ta relevando y haciendo wega hibando di e team un tiki mas leu. Mi expectativa ta hiba e team te final, duna lo maximo di mi y duna lo maximo na mi team, duna tur cu tin pa por yega te final y sali ganador na Alemania. Ok, esaki tambe ta un segundo oportunidad cu mi ta yando. Anteriormente mi tabata hunga pa Baltimore Orioles y tambe pa Dodgers de Los Angeles. Pero esaki ta un oportunidad mas cu mi ta haya pa hunga na Alemania awor aki, significando cu beisbol no ta caba simplemente paso awor aki bo no ta hunga den un team profesional. Tin hopi mas profesionalismo around the world y esaki ta un motivation cu bo soño no ta caba tanten abo no dicidi p'e caba. Bo tin cu djis sigui bay dilanti y keep going y duna tur tur cu bo tin tur dia. Partidonan di play-off di volleyball femenino A Clase tuma lugar den Centro Deportivo Betico Croes caminda cu ekipo di Pova A cu ta sali victorioso riba e ekipo di YMCA cu ta score tres pa nada, 26 24, 28 26 y 28 26. Diaranson tin e siguiente partido, aki bo por presencia un pida di e partido. Danki na Sport Zone Aruba pa cu e cobertura. Loke ta haci noticia deportivo internacional, Danny Blind ta wordo retira dor di KNVB y no ta e bondscoach mas di ekipo di seleccion di futbol Hulandes. Danny Blind ta haya tende djadomingo cu e mester bay. Hulanda ta bezig cu cualificacion pa mundial pero no ta canando bon, cosa ta canando di malo pa peor. Asina ta cu KNVB a dicidi cu Danny Blind mester bay y ken ta bira su opvolger? Nos laga bo sa esaki sin falta. Esaki ta tur tambe pa loke ta deporte awe nochi. Ami ta Greg Cruz y esaki ta Power Sports. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect and the quality you deserve. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Heineken has been family owned since 1873. Right, for 140 years they own the brand. And because the name is on the bottle, they don't compromise the quality. I get that. I don't put my name on a bad film. Well, I did some late 80s music videos that weren't that good. Oh, really? yeah. Don't worry about it. You're still my third best actor. Third? Right, third. I'm still in the top five. There's more behind the star. Fundacion di Gobernacion di Calidad Aruba ya caba tin dos raport publica di cual uno ta maneho di personal durante 30 aña y administracion financiero durante 30 aña. E raport ta mustra con politiconan cu a forma gobierno a abusa di e poder cu nan a eherce. Presidente di Fundacion Armand Hessels ta splica con a yega na material pa publica e dos raportnan aki cu ta unico. I esei ta algu úniko ku nos a hasi, esta di pone tur e rapòrtnan ku a keda publiká den historia di Aruba, sea pa konsulta, Konseho di Konsulta, Kontrolaria General, Fondo Monetario Internashonal, ser, anyhow, tur instansia ku a yega di produsí rapòrt, nos a pone nan bou di otro, nos a saka e elementonan di mas importante, nos a pone tambe gewoon e puntonan ku realmente a destaká pa asina hende ku naturalmente no ta bai lesa tur e rapòrtnan ta haña un bista den un par di página. Esun di Personal ta konta ku 40 página solamente i esun di Administracion Financiero ta konta ku un tiki mas di shen página. Pero si bo tuma e tempu pa bo lesa realmente bo ta wak haña e historia di Aruba di 30 aña di maneho di parti di dos partido politico importante, esta partido avp i partido mep, kon nan a hiba e gobernacion di Aruba. Anto e conclusion realmente ta devastador pasobra bo ta haña un bista ku Nan a kebra kantidat di lei, nan a violá masha hopi lei, no solamente riba por ehèmpel entregamentu di presupuesto lat manera ta pasa tur aña, pero tambe nan a violá lei en kuanto yen di rekisito legal ku e presupuesto mester kumpli kuné. Mi a yega di pone aden ku asta nan a violá mas lei ku tabatin atrako na Aruba tur aña. Na mesun manera Nan a violá lei, si bo wak bon, ku nombrashon di personal. Kantidat di kos a tuma lugá kontra lei i nan seramente bo ta puntra nos mes si esaki ta esnan, esta gobièrnu, ku mester duna e bon ehèmpel di sigui lei na Aruba. E kontesta ta totalmente kontrario. Esnan ku mas a kibra lei na Aruba ta nos gobernantenan i e parti mas tristu ainda ta ku esnan ku ta wòrdu eligí Pa controla gobierno, es decir, parlamento, no solamente ta laga di haci nan trabou, esta di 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 controla e presupuestonan, pero despues cu e gobernantenan a haci uso ilegal di placa, nan ta bin legalisa esaki Cu forsa retroactivo, ke men henter nos sistema democratico simpelmente no ta funciona y esey ta e parti tristo di Aruba. For di eynan bo por saca e conclusion cu e eleccion ki aki seis luna no ta bay haci, no ta bay trece mucho cambio den esaki. Si mi wak cu partido politico ta haci como si fuera nada a pasa y cu e situacion Solamente a empeorá, pero bo no ta wak un tipo di reflexion riba esaki, ni di un ni di otro partido, cu mester bin un cambio masha masha grandi mes den e manera con ta hiba politica. Ami simplemente no tin speransa cu nos partidonan politico lo bay trece cambio cu ta significativo pa nos comunidad. Aruba Reef Care Foundation, conhuntamente cu otro organisacionnan encarga cu bida marina di Aruba, lo tene tres charla, uno den luna di maart y dos den april. E prome charla ta bay tocante lionfish, e di dos ta tortuga y e di tres charla riba tribon y chuchonan rond di Aruba. Señor Oscar Perez ta splica mas. E tres lecturanan cu nos ta bay duna awoki ta bay ta bintinuebe di maart cu ta riba un diaranson, esey ta bay ta tocando e lionfish, ke men e nan ta papia tocando e peligro di extincion di lionfish, e dañonan cu e ta haciendo na e rif y con pa combati e lionfish. Tambe nos ta bay papia riba e riba e tortuganan, e diferente especie di tortuganan cu ta bishita nos Aruba, cu ta biba rond di Aruba. I tambe nos ta bai papia tokante di e tribonnan i e rayanan, e manta rayanan rònt di Aruba. Ke men tur eseinan ta loke nos ta bai trese lektura over di nan. Nan ta lekturanan hopi informativo pero tambe hopi edukativo. Na unda esaki ta bai ta i ki ora? Nan ta bai ta tur tres lektura ta bai ta na Biblioteka Nashonal riba Djaranson. Nan a splika 29 di maart. 12 y dia 26 di april. Nan ta di shete or pa ocho or na Biblioteca Nacional. Un ora. Un ora. Un ora por ta un tiki mas cu un ora, pero mas o menos esey ta e contenido. Boso lo mustra imagennan tambe kico boso ta constata den awi lama? Si, nos ta bay tin por ehemplo esun di programa di tortuga, di lionfish. Tur ta imagennan di turtuga tambe ta imagennan ku a wòrdu tuma rònt di Aruba mes, no? Ke men ta imagennan bibo, kosnan aktualnan ku ta pasando rònt di Aruba. Ke men tur e presentashonnan ta hopi aktualisá, hopi di awor aki nan. Ke men no ta datosnan bieu, ta datonan mas resien ku ta posibel. Ke men e ta hopi interesante pa e muchanan di skol. Personanan ku no ta sambuyá, ku no konosé bida marino pa weita kiko ta e diferente espesienan ku ta hasiendo daño rònt di Aruba. Esei ta nos meta tambe pa konsientisá mas hopi ku ta posibel i eduká tokante ya lionfish, turtuga, tribonnan i mantarayanan. Por ehempel mantaraya ta kosnan ku a baha hopi na kantidat. E turtuga si nos por bisa danki na e plan di conservacion bo ta weta ki ora bo bai Samuyá bo ta weta masha hopi turtuga me ke men bo ta weta ku e organisacion Maria Tortuga Aruba ta hopi bon bezig ku nan trabounan pasobra nan ta duna fruto ke men esei ta nos ta hopi kontento kuné i esei nos ta nos plan ta pa sigui den futuro traha ku e diferente organisacionnan ku tambe tin ke ber ku bida marina. Pa asina konhuntamente nos trese e informashonnan mas bon posibel pa públiko pa den forma ei nos eduká i nos informá tur loke tin di ber ku bida marina. E ta tur e lekturanan aki ta grátis, ke men nos ta Aruba Reef Care Foundation naturalmente ta patrosiná e lekturanan aki, ke men nos ta spera naturalmente ku públiko I vooral e muchanan di skolnan, di skolnan sekundario, probechá di e lektura aki pasobra nan ta topikanan hopi interesante pa nan por hasi un proyekto di nan despues na skol. I naturalmente nan por konta ku sosten di nos. La Salle College tin hopi deseo pa bin ku vários proyekto pa e skol, pero pa logra esaki mester rekaudá fondo. P'esei, dia 31 di mart lo tuma lugar un kaminata ku lo hiba e lema Respet. Huntu ku Telefon pa Hubentut a traha riba un proyekto ariba Stop Termento. Tanto Juffrouw Raquel Lampe di La La Salle College como Sherman Milliard di Telefon pa Hubentud ta splica ariba e tema aki. Nos ta organisa un caminata paso manera tur otro scol na Aruba nos tambe tin hopi idealnan cu nos kier yega na dje. Pues nos ta recaudando fondo pa asina nos tin nos tin pensa riba un mediatheek cu nos ke yega na dje, nos lo kier desea pa ekipa tur nos localnan cu un beamer y asina nos tin hopi wensennan mas cu nos kier cumpli cune. Anto p'esey e ta e ta un parti chikito cu nos ta haciendo awor akinan pero tambe pa yuda y asina duna bek na nos muchanan. Nos a dicidi e aña aki pa duna nos caminata un tema y esaki a bira respet. Pakiko rèspèt? Pasobra ku nos a trata ku e tema anti-bullying i p'esei nos a hasi esaki. Nos a hasi un kompetensia di poster bou di nos alumnonan i nos a skohe un ganador kual ta bira e ora e poster ku ta e face di nos, e kara di nos kaminata. Boso lo por wak akinan, esaki ta e poster ganadó. Nos alumnonan Sirian Peña i Chesney Hellement di klas 2C ta esun ku a gana e kompetensia aki. Anto nos ta bai us'ele dus den e kaminata. Nos kaminata ta tuma lugá dia 31 di mart, djabièrnè, pa sinku ora i mei di atardi na Fisherman Hut. E ta sinku kilometer so i nos ta invitá henter e pueblo di Aruba, nos ta invitá nos nos alumnonan, familiarnan. Boso bin huntu ku famia i ban pasa un ratu leuk huntu ku e famia di La Salle College. E ticket ta na benta pa solamente sinku florin i asina bo ta yuda kontribuí na nos skol pa asina nos por duna bèk na nos alumnonan. Pues, awor mi ta pasa palabra pa Sherman Milliard ku ta bai splika e parti di Telefon pa Hubentut pasobra nos di La Salle a join huntu ku Telefon pa Hubentut pa asina hasi e proyekto dun'é un peso un tiki mas grandi di konsientisashon. Telefon pa Hubentut ta un fundashon ku ta diesshete aña na Aruba kaba, anto den e diesshete aña nos ta haña hopi informashon dor di e yamadanan i dor di e charlanan ku nos ta duna. Ayanan nos a wak ku e problema di tèrmento tabata tei kaba, nos ta ta sa esei kaba, pero nos a wak ku el a keda krese dor di e gebruik di multimedia onder andere i di e manera otro maneranan di tèrmento. Anto p'esei nos a skohe pa bin ku un proyekto nobo, esei ta ta Stop Tèrmento. Nos a kuminsá ku ocho diferente skolnan, nos a hasi un onderzoek tambe, nos a traha huntu ku CBS, nos ta hopi kontentu ku esei. Anto ayanan nos a wak ku e problema di tèrmento na Aruba tei, anto al a krese asta ku nos a mas ku nos a pensa. Mi maki duna un par di sifra, nos a wak ku e proye tèrmento na Aruba 54. Persona of hobennan ku ta bai skol tin e problema aki, anto esei ta un un sifra hopi grandi, 54. Si no nos vergelijke na Hulanda ayanan e ta 11, anto si no nos vergelijke na Amerika esei ayanan e ta 24. Dor di bijvoorbeeld un kaminata, laga sa kiko respect ta pa otro, laga sa kiko norma i balor ta, anto asina kompetí kontra di e tèrmento, huntu ku huntu, asina so por nos por laga e tèrmento bira ménos. Nos ta pasa pa nos kasnan komersial ora nos bolbe Festival Tan Gustá Voz di Landia den full preparashon. At Aruba Airport, we are redefining the passenger experience. Aviation technologies and innovation are beautifully orchestrated for a seamless end-to-end air travel experience. Self-service check-in kiosks, automated passport control kiosks, Aruba Happy Flow, automated border control gates are just some of the recent developments at Queen Beatrix International Airport. Why, do you ask? To get you faster to your loved ones. Make every project a project to be proud of. Get the advice you need, the value you expect, and the quality you deserve. Heineken has served in 192 countries. It's world famous. Like me. Where? Look. It happens all the time. He's, he's, he's ready. Oh my God. Antonio Banderas! it's Antonio Banderas from the movies. Enjoyed in 192 countries. There's more behind the star. Vozilandia Escolar, un festival di canto special pa nos muchanan y na Papiamento, lo tuma lugar fin di april pa categoria A y dia 14 di mei pa categoria B. Franklin Richardson, presidente di Vozilandia Escolar, ta splica mas di e festival su meta. Akinan pa anunsiá ofisialmente ku e festival su su partisipashon pa e partisipantenan lo bai ta dia 23 di aprel ku ta kategoria A i kategoria B ta 14 di mei ta dia di mama pero di di adelantá nos ta pidi tur e mamanan pa kumpra karchi pa asina aki partisipá n'e festival. Pakiko e ta asina pretá? Pasobra Kas di Kultura no tin no tin mas fecha disponibel den luna di mei. E ta pone nos pa obligá nos pa tuma e fecha aki, 14 di mei. Pero mi sa sigur ku di awoki kaba e lo ta bai ta un éksito. E final ta bai ta dia 4 di yüni. E lugá ainda nos no ta sigur si ta Kas di Kultura, pasobra tin. Renobacion pendiente pa Cas di Cultura, pero cu tempo sigur nos lo anuncia via di e media socialnan ki lugar esaki ta bay bira. Meta di Fundacion Vosilandia ta principalmente un festival dedica na nos muchanan. Nos ta keda cu e concentracion riba nos muchanan pa trece bek den un forma Hopi bunita composicionnan nobo na Papiamento. Nos ta focus hopi riba Papiamento, so ta nos idioma cu nos cu nos ta eherce aki na Aruba. Y p'esey Fundacion Vosilandia ta stress hopi riba e parti di Papiamento. Composicionnan nobo y e acento cu nos ke pone tambe e aña aki bek ta composicionnan nobo cu por bay bek den scol. Pa e jefrouw of e meneer por toca y canta nan bek den klas, pa asina aki e muchanan por conoce nos idioma Papiamento. E otro meta tambe di nos fundacion ta pa, cu eigenlijk no a pasa ainda, pero ta un meta di nos pa traha cdnan di canticanan cu a cabi, cu a pasa den añanan anterior, pa duna bek e scolnan, Pa asina aki nan por traha un un kolekshon di kantikanan di Vosilandia i toka esakinan bèk den klas. Tambe ta un meta di Vosilandia pa yuda skolnan. Un por ehèmpel e kaminda ku nos a sinta awor aki nanan ta nos kòmpiuter lokal di Fatima College ku a wòrdu drechá dor di Fundashon Vosilandia. I asina aki nos por menshoná hopi otro proyekto ku nos a yuda. Pero e base primordial of principal ta pa nos pa nos concentra riba e mucha. E atencion ta na e mucha. Aki rato Juffrouw Maybelline y Meneer Amado ta bay duna un tiki mas splicacion dje parti di banda y di coro. Y pa mi ta un honor tambe pa pa un biaha mas anuncia e festival aki. Amado Rosina pa hopi aña ta director musical di Festival Vosilandia Escolar, mientras cu señora Maybelline Arends Cruz ta dirigi e coro durante festival si un cancion mester di coro. Awe nos por scucha con nan ta prepara e festival y kico ta e exigencianan pa yuda e festival cana bon. Masha masha importante di mi parti ta ora bo bisa mi ta director musical e ta sona mane un director pero e grupo di musiconan cu mi ta toca cune nos no ta traha mucho den style di ken ta director sino nos ta un grupo di amigonan cu ta intercambia opinion cu otro mi tin e musiconan Chucho mi tin Ivan mi tin Fio Mi tin Ledrick, mi tin Rodney. Solamente e parti ku ami ta buta hopi énfasis riba dje ta e parti disiplinario. Mi ta wak pa tur músikonan ta na altura di kiko ta pasa, nan ta haña nan schedule di training. Mi ta eksihí pa nan yega na ora. Pero mi por bisa ku nos ta bai hopi bon tur e añanan. Nos ta haña kontratiempo pasobra tin kosnan ku ta kla lat. Ban bisa mi ta pidi areglistanan ku e kompositornan Hasi boso best pa nos por haña tur kos na ora. Pasobra den Bosilandia tin un diferencia grandi for di un festival di oti. Ora bo ta dirigi un festival di oti, bo tin un hende grandi ta canta, mi ta skibi un areglo, anto mas o menos bo no tin cu worry mucho mas. Pero ora bo ta deal cu mucha, hasta ora cu e areglo ta skibi, ainda nada no ta cla, pasobra e mucha por dicidi cu e djadomingo aki e ta bay canta distinto. Anto ora e canta distinto, Bo mester tin experiencia cu e papel t'ey, pero e papel no ta conta mas, anto bo tin cu sigui e mucha. Anto p'esey nos mester haña e cosnan aki trempan pa nos por custumbra cu e mucha su cantica pa algo pasa pa nos sa kico pa nos haci. Manda tur cos na ora, di mi parti como director mi ta keda haci mi best mane semper m'a haci y pa tur cos bay bon y pa Bosilandia por sigui. Mi tambe ta trahando cu Vosilandia, ta un placer trobe y danki dus na Franklin pa invita mi atrobe. Mescos cu Gemmy y Amado nos tin nan desde diesnuebe ochenta i dos ta yuda como voluntario den Fundacion Vosilandia. Mi tin seis mucha muhe cu ta forma parti di e coro, ta muchanan cu ta custuma di canta den coro, dus nan ta habil pa haci esey y nan ta haci'e cu mil amor tambe. Mi kier a pone énfasis riba e esunnan ku ainda mester traha kantika pa entregá. Tene kuenta ku ta kantika pa mucha. E idea ta manera e president Franklin a bisa, ta komposishonnan pa bai bèk skol. Dus mester ta un kantika ku klas por kanta. E Vosilandia ta un kompetensia di bos. Lo tin tres premio. Den kada kategoria pa e muchanan pa nan bos, anto un premio pa kansion. Pero como cu toch ta pidi pa haya cancionnan nobo pa por tin repertorio nobo pa school, anto ta pidi dus tambe pa e cancionnan ta nobo. Pero mi ta pidi por favor na e compositornan, cada mucha tin un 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 ambitus un un cu por yega den cu su stem. E por yega na tal tono halto, Tal tono mas abou. Tur mucha no ta igual i e mucha nunca por canta mescos cu e compositor den e mesun tonada. Dus si e compositor ta cant'é den un cierto tonada, mester tene cuenta cu pa e mucha mester cambia e tonada. Tene cuenta cu e color di bos, e abilidad i e con halto of con abou un mucha ta yega ora ta traha un cantica p'ele. Televidentenan na Aruba, Bonaire, Kòrsou, esnan ku ta mirando nos online, esaki tabata tur pa awe 28 di mart. Te mañan den otro edishon di Power News. Ami ta Julissa Margarita, kuida bo kurpa, kuida esun banda di bo tambe i perkurá pa semper bo ta riba e kaminda korekto. Te otro biaha!